Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕй бахизыны ӕмӕ зынгсирвӕзт ма руадзыны къамисы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Амыдта йӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ӕрдзырдтой дзы цыппар фарстайыл ӕмӕ снысан кодтой 2009 азы куысты пълан. Фылдӕр се ргом аздӕхтой 2010 азы хатдзӕгтӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады управленийы разамонӕг Айларты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ, фароны куыстытӕ ацыдысты ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Фӕнысан кодта иумӕйаг радхӕссӕн диспетчерон службӕйы куыст дӕр. 2010 азмӕ бакуыстой 89 ӕмӕ 722 тагъд хъусынгӕнинагыл. Срегистраци кодтой 19 ӕмӕ 500, уыдонӕй 5 000 ӕмӕ 710-ыл та бакуыстой муниципалон аварион бригадтӕ. 2010 азӕй куыстуат Владикавказский водопроводные сети тыхтӕй сцалцӕг кодтой 100 зынгсирвӕзтмӕ ныхмӕ арӕзт гидранты. Фӕрниаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд цӕстдард хъуамӕ здахой скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕтты ӕдасдзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг барадон дӕлхайӕдтӕн бабар кодта донивылдтыты рӕстӕгмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнын. Требуется дополнительное, сетей, дополнительное строительство сетей ливневой канализации на наиболее опасных участках. Это такие населенные пункты, как Заводской, микрорайон Южный, непосредственно город Владикавказ. Мы знаем, что при обильных ливнях весенний, летний период мы знаем, как заливаются у нас улицы, как страдают наши граждане. Не готовы к эксплуатации 99 защитных ГО, защитных сооружений гражданской обороны. Ограниченно готовы всего 15. Не определены балансодержатели защитных сооружений. На сегодняшний момент пока нормативно-правового акта правительства Российской Федерации не имеется, поэтому все эти защитные сооружения пока находятся в федеральной собственности. В дальнейшем при передаче их в республику, в муниципальную собственность уже будем проводить мероприятия силами нашей городской администрации.